Adalet istiyoruz. Kellesini alın, kellesini. Adalet istiyoruz. Kardeşlerim, yapmayın. Ertuğrul'un iftiralarına alet olmayın. Ben masumum. Aytol'un hatun da, kızım da masumdurlar. Masumların kanına girdiler. Kardeşimi öldürdüler. Emir Saadettin bunların hepsinin hesabını sizlerden soracak. Ben uç beyinizim. Yapmayın. Uç beyini öldürenlerin hepsinden hesap sorulacaktır. Hepiniz devletin kadrine uğrayacaksınız. Hepiniz. Hepiniz. Sen Allah katında vereceğin hesabı düşün Gümüştekin Bey. Şehadet getir. Emir Saadettin köpek. Sultanımız Alaaddin Keykubat adına emrediyorum. İnfası durdurun. Ertuğrul, o kılıcı yerine koy. Uç Bey'im hakkındaki asılsız iddiaları öğrenmek ve gerçeği açığa çıkarmak için geldim buraya. İki obanın beyleri senin Uç Bey'ini değil, Korkut Bey'le Duru Hatun'un katilini yargıladılar. İnfaz edilecektir. Ertuğrul, haddini aşma. Asker! Emir Saadettin köpek. Aytol'un